nos por hala un tiki mas dilanti. Bin un tiki mas dilanti, nos sinta huntu. Sherin, Sherin, bo para dilanti nan si ori. Laga nos lanta para pa nos tog entrega e anochi aki den man di Dios. A pesar di tur situacion, nos ta sa cu Dios tog ta meimei di nos. Tata Santo, nos ta maba danki, Señor Dios Tata, pa bo anochi, Señor Dios Tata. Danki, Señor, cu bo por a laga nos por a lanta mainta, nos por a lala rosea. Awor ku nos bini den bo presensia, Señor Dios Tata, nos ta entrega bo tur kos, Señor Dios Tata. Nos ta entrega bo, Señor Dios Tata, e kantikanan ku lo bai trese dilanti, Señor Dios Tata, ku ta agradá bo, Tata Santu. Nos ta manda bo danki tambe, Señor Dios Tata, pa esun ku tin e mensahe awe nochi, Señor Dios Tata, pa e palabra por yega. Abo ku ta skibi sigui nos via di live screen tambe, Señor Dios Tata, abo lo toka nan i abo lo ta esun ku lo ta bendishoná kada un, Señor Dios Tata. I awe nos ta entregá bo tur kos. Nos ta entregá bo e anochi, nos ta entregá bo e alabansa, nos ta entregá bo e predikashi, nos ta entregá bo kada un ku ta skucha awor aki i kada un ku ta skucha despues tambe via di live stream. Tata, nos ta manda bo danki p'esei, Tata, den nòmber di Cristo Jesus. Amen i amen i amen. Ey. Rumannan bo nochi. Dios bendiciona bosan di un manera sobrenatural. Bon bini awe nochi den e cas di Señor. Nos t'ey. Kico cu pasa, nos ta glorifica Dios su nomber. Amen. Mi ta pidi tur hende pa nos compaña, yuda nos adora Dios, yuda nos alaba Dios, paso Dios merece tur honra i tur e gloria. Ta p'esei awe nochi nos ta bai kanta e kantika, Nos tur sa e! Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Un bia mas. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Juan, Juan dio el número de los redimidos y todos alababan al Señor. Unos oraban y otros cantaban, pero todos alababan al Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. Alabaré, alabaré, alabaré a mi Señor. No hay Dios, no hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay, no hay Dios tan grande como tú. No lo hay, no lo hay. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces tú. No hay Dios que pueda hacer las cosas como las que haces tú. Ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Ni con espada, ni con ejército, mas con su Santo Espíritu. Y esos montes se moverán, y esos montes se moverán, y esos montes se moverán. Mas con su Santo Espíritu. Gloria a Dios. Nos ta yama Dios danki. Su amor ta asina grandi. Gloria a Dios. Dios ta fiel. Gloria a Dios. Y Dios no ta cambia. No. Hende por cambia. Amen. Pero nos Dios si hamas ta Amen. cambia. Amen. Amen. Gloria a Amen. Dios. Amen. Si bo ke ta un sirbidó di Señor, tuma bo Beibel i bin. Si bo ke ta un sirbidó di Señor, tuma bo Beibel i bin. Si bo ke ta un sirbidó di Señor, tuma bo Beibel i bin. Si bo ke ta un sirbidó di Señor, tuma bo Beibel i bin. Bo mester lanta para skòp e diabel, tuma bo Beibel i bin. Bo mester lanta para skòp e diabel, tuma bo Beibel i bin. Un momento, laga nos sinta. Laga nos sinta, nos ta kant'é. Nos tin ke den práktika. Nos ta bai ke den práktika. Gloria a Dios. Nan tin Bijbel den boso man? Mi mes no tin Bijbel. Bo por bo telefòn, bo telefòn. Si bo tin Bijbel den bo telefòn ta. Amen. Gloria a Dios. Dios ta bon. Si bo ke ta un sirbidor di Señor, tuma bo Bijbel i bin. Si bo ke ta un sirbidor di Señor, tuma bo Bijbel i bin. Bo mester lanta para. Tuma bo Bijbel i bin. Bo mester lanta para skòp e diabel. Tuma bo Bijbel i bin. Si bo ke ta un sirbidor di Señor, tuma bo Bijbel i bin. Sí, sí, si bo ke ta un sirbidor di Señor, tuma bo Bijbel i bin. Bo mester lanta para. Tuma bo Bijbel i bin. Bo mester lanta para. Tuma bo Bijbel i bin. Hesus a wòrdu alsá, e diabel a wòrdu trapá. Hesus a wòrdu alsá, e diabel a wòrdu trapá. Trapá, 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 e diabel a wòrdu trapá. Trapá, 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 e diabel a wòrdu trapá. Hesus a wòrdu alsá, e diabel a wòrdu trapá. Hesus a wòrdu alsá, e diabel a wòrdu trapá. Trapá, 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 e diabel a wòrdu trapá. Trapá, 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 e diabel a wòrdu trapá. Amèn. Gloria a Dios. Nos ta trapa e diabel den nòmber di Hesus di Nazaret. Amèn. Amèn. Ah, ken di un kantika? Un kantika na papiamentu ku mi konosé, si ku ami konosé. Ku ami konosé. Sí, sí. Amèn. Grandi bo ta, poderoso bo ta, esei? Sí. Grandi bo ta, poderoso bo ta, bo ta esun ku a sana mi, bo ta esun ku a libra mi. Grandi bo ta, sí Señor, poderoso bo ta, Risibí tur honor i gloria. Grandi bo ta, Señor. Grandi bo ta, poderoso bo ta. Bo ta esun ku a sana mi, bo ta esun ku a libra mi. Sí, Señor, grandi bo ta. Poderoso bo ta, risibí tur honor i gloria. Risibí tur honor i gloria. Aleluya. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Amén. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mi tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí. Necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Renuévame, Señor. Renuévame, Señor Jesús. Ya no quiero ser igual. Renuévame, Señor Jesús. Pon en mí tu corazón, porque todo lo que hay dentro de mí necesita ser cambiado, Señor, porque todo lo que hay dentro de mi corazón necesita más de ti. Necesita más de ti. Necesita mas de ti. Oh, sí, Señor. Danki Dios di Danki, gloria. Tata. Nos tin mester di abo, Señor. Abo ta Dios ku ta restorá nos kurason. Abo ta esun ku ta restorá nos bida. Tata, sin bo nos no por. Tata, nos tin mester di abo tur dia di nos bida. Tata, nos ta yama bo danki pa esta nochi aki. Nos ta gradisí bo pa bo presensia. Nos ta gradisí bo ku abo ta meimei di nos, o Tata. Nos ta gradisí bo ku kada bia di nobo nos por keda halsa bo nòmber. Nos por keda bendishoná bo. Nos por keda bisa bo, Tata, danki pasobra abo so merese tur e honra i tur e gloria. Tata, no ta eksistí nada mas grandi ku abo. Tata, no ta eksistí nada mas mas grandi di bèrdat ku abo. Abo ta e Dios grandi, abo ta e Dios altísimo, bo ta soberano Dios. Abo ta e Dios ku a krea e mundu aki, bo ta e Dios ku a krea shelu i tera, bo ta e Dios ku a krea nos, abo ta e Dios ku a supla bo rosea den di bida den nos. P'esei, Tata, nos ta pertenesé na Abo. Tata, na Abo nos ta pertenesé. Tata, nos bida ta di Bo. P'esei, Tata, nos ta buig den Bo presensia, duna Bo reverensia. Pasobra, Tata, nos ta rekonosé den nos bida ku Abo ta nos Salbador. Abo ta nos Redentor. Tata, danki pa Bo fieldat. Tata, danki pa Bo miserikòrdia. Tata, danki pa Bo kompashon pa Bo yunan. Tata, nos ta gradisí Bo ku Bo ta stima nos. Danki, Señor. Unshon di Dios ba riba nos. Unshon di Dios ba riba nos. Unshon di Dios ba riba nos. Laga e forsa di e Spiritu Santu ba riba nos. Unshon ba riba nos. Unshon di Dios ba riba mi. Unshon di Dios ba riba mi. Laga e forsa di e Spiritu Santu ba riba mi. Unshon ba riba mi. Mi ta stima Señor Hesus, stima Señor Hesus, tur dia mas i mas. Mi ta stima Señor Hesus, stima Señor Hesus, tur dia mas i mas. Mi amor ta creciendo cada dia mas. Oh, ki amor i ki. sigui stima Jesus tur dia, tur dia, tur dia mas i mas. Mi ta stima Señor Jesus, stima Señor Jesus tur dia mas i mas. Mi ta stima Señor Jesus, stima Señor Jesus tur dia mas i mas. Mi amor ta creciendo cada dia mas. Oh, ki amor i ki felicidad. I mi ta sigui stima Jesus tur dia, tur dia, tur dia mas Oh, i aleluya. mas. Oh, gloria, oh Señor, nos ta stima bo. Señor, aleluya. Nos ta alaba bo i nos ta glorifica bo Gloria na como bo Dios santo nomber. Todopoderoso. Abo mester ta alsa na e momentonan aki, mi bon Dios. Ricibi tur honra i gloria, mi bon Dios. Abo so di momentonan aki ta wordo alsa. Tuma bo lugá, mi bon Dios, i mas aun, mi bon Dios, abo ta sentral den nos bida. Haleluya. Sea alsá i sea glorifiká. Glory, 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 haleluya. Abo so, mi bon Dios. Oh, si nos ta stima bo, Señor. Abo so, mi bon Dios. Oh, haleluya. Glory, glory, haleluya. Danki, mi bon Dios. Danki, Señor. Nos ke yama bo bon bini, mi bon Dios. Risibí tur honra i gloria. Oh, haleluya. Danki, Señor. Haleluya. Nos por tuma asiento. Bon nochi, bon nochi. Haleluya. Caminda tin dos of mas cu dos den su nomber, einan e ta. Un anochi tremendo cu Señor ta bay papia cu abo na cas riba livestream y esunnan cu ta akinan nos ke yama bosnan bon bini y un anochi bindiciona pa bosnan cada uno. Mi kier a yama Arelis un momento dilanti ke por a bin duna un testimonio chikito. Haleluya. Danki Señor. Buenochi, buenochi rumannan. Dios bendiciona cada un di bosonan. Basta aña pasa mi tabata keha hopi, pas mi ta keha hopi cu mi Dios, bisa mi Dios, dicon mi tin mi cabeynan crespo si mi tur mi famianan tin cabey liso? Mi ta bolbe keha cu mi Señor, dicon mi cara ta asina mancha Pasobra mi ta mira hopi cara bunita. Mi tabata keha cu mi Señor dicon mi ta gordo asina, tur hende ta flaco nechi. Despues mi ta bolbe keha cu mi Señor dicon mi estatura ta chikito. Despues m'a keda wak den computer, m'a bay, el a manda mi den computer, m'a keda wak den computer, m'a mira con Un hende mester tin e tin den su kabei hopi kos ku e no tin kabei. Ento mi di ku Dios, Pordona mi, Tata, pordona mi. Pasobra e hende ei e ke tin mi kabei. Mi ta bisa Dios, Danki, Señor, danki. Ma bolbe bai wak un otro, su kara e ta smel, e ta, e ta, e ta, e ta, su Cos ta kita fey su cara cu cointo mi a bisa Dios danki Señor danki cu bo ta mustra mi cosnan aki tata danki danki pa mi manchanan den mi cara Señor danki Señor despues mi a bolbe wak un hende asina haltu ento e ta mustra mi wak e hende haltu e ke tin bo ectatura ento mi di danki Señor pa mi ectatura Señor. I despues m'a mira un hende flaco asina ke ta gordo diki anto mi di Señor danki mi di m'a yora m'a yora m'a yora m'a yora mi di Dios pordona mi Señor pordona mi danki pa mi cabeynan danki pa mi cara pa mi manchanan danki pa mi. gordura i danki pa mi Bah'é Señor danki m'a keda yora yora mi Dios danki Señor bo a trira nos perfect Señor asina ki mi ta asina ki bo a hasi mi Señor nos ta unico meskos ku ruman Castillo bisa diadomingo nos ta unico nos ta unico rumannan no ta importa kon nos ta Dios a kria nos asina i mi ta dun'é tur ora i gloria pasobra e ta Dios i e merece tur alabansa tur adoracion. Dios ta grandi. Amen mi rumannan. Danki un aplauso pa Señor. Señor esun ka crea nos. El a crea nos segun su semehanza. Pues un cos cu nos mester agradeci tur dia na Dios con el a haci nos y acepta locual cu nos ta. Haleluya. Ki tremendo bèrdat ku nos por gradisí Dios! Awe nochi nos ta bai trese un mensahe ku ta entitulá Identifikashon di un Kristian. Mi ta kere ku ta hopi importante pa kristiannan mes por komprondé e mensahe aki ku ora Señor a duna mi den sinku minüt el a bisa mi esaki mi ke pa bo papia di dje, bai informá bo mes pa trese pa mi pueblo. Edificacion cristian ta un nucleo, un nucleo, un kern, algo central con un persona ta biba den fe den Señor Jesucristo. E ta un nucleo cristian mará con un hende cu mester por biba den fe den e kerencia di Cristo Jesus. Mi ta kere ta hopi importante pa cristiannan por comprende ora nos ta bisa nos ta cristian kico esaki ta nifica. Ora nos ta cristian, ta nifica cu Dios ta obra den nos cada uno. Un manera di biba dinamico, un cristian cu ta haya forma door di. Con e por haya forma? Confia riba Dios. Su formashon ta wòrdu formá dor di Dios, anto e tin ku komprondé i sa ku ta Dios ta form'el. Aleluya! Dios ta e úniko ku por forma hende den e parti spiritual. Konfia den Dios i den Kristu Hesus, Yu di Dios. Ora nos ta konfia pa medio di fe, ta nifiká ku nos ta risibí di Dios tur lokual ke tin pa nos kada unu. Esei ta punto number uno. Konfia riba Dios i kere den Señor Jesucristo, e Yu di Dios. Punto number dos. Pone den práktika e balornan bíbliko i e siñansa di e krus. Pone den práktika, ora nos ta praktiká e bida kristian, nos mester por praktik'el den e bida di e krus ku Kristu Hesus a sufri pa nos kada unu. Demostrá amor i grasia pa bo próhimo den bo bida diario. Tur dia nos mester por pone esaki den práktika ku e amor di Kristu Hesus den nos pa nos próhimo. Aleluya. Ora Dios a yama hende, manera e ruman a bisa awor ei. Ora el a yama nos, el a forma nos. El a bisa, Mi ta forma boso na mi semehansia. I tur kos ku un kristian mester por hasi ta segun e boluntat di Dios. Kiko Dios ke? Kiko esaki ke men den práktika? Kon nos ta pone kosnan aki den práktika? Den práktika esaki ta nifiká ku un keriente ta laga nan kosnan para un banda i buska e relashon ku Dios. E relashon ku Dios ta nifiká hasi e trabounan i loke nan ta hasi semper den kurpa di Kristu Hesus. Haleluya! Esaki ta un ehèmpel. Mi ta kòrda por ta hopi rumannan ta mira mi, pero mi a pasa den hopi kos. Mi no ta ta mucha bon mucha. Pero Señor a pasa mi den hopi trapinan den mi bida pa sigui forma mi. I nos ta tin un organisacion cu yama Full Gospel Business Fellowship. Esaki ta un encargo cu nos tabata tini pa nos por yama e hendenan, comerciantenan cu no conoce Cristo, fellowship cu nan, hiba palabra cu nan por conberti. Full Full Gospel Business Men's Fellowship. Nos ta haci negoshi cu e comerciantenan manera nan ta haci negoshi, pero negoshi pa conberti nan pa nan por conoce Cristo Jesus. Momentonan ku a wòrdu apuntá pa bai tuma parti na e delegashon ku ta Billy Graham Ministry den Karibe, nos mester nos ta ta nos sinku. Ami ta ta e úniko lider diákono, tur ta ta pastor, pa nos bai konferensianan di Billy Graham. Ora e invitashon ta yega, Bruder Tijm ta bisa mi, Freddy, abo tin ku bai pasobra ta bo nòmber ta skibí einan. Ami no por bai. Mi den konferensia grandi sintá komprondiendo kiko Dios ke men pa mi kurpa den e kurpa di Kristu Hesus. Esakinan ta momentunan ku ta pone bo tembla un tiki, pero Señor ta bisa bai paso ami ta bai bo dilanti. Aleluya. Kon bo por mira esaki? Bo por mira esaki dor di unu. Fe i komunikashon i relashon aktivo ku Dios. Komunikashon aktivo ku Dios. Pone Dios semper na vanguardia i laga E ta esun ku lo yuda bo pasobra abo mes no ta nada. Haleluya. I e fe akinan e ta duna nos, nos mester tin e komunikashon tambe den iglesia. Aleluya. Punto number dos. Balor i normanan biba segun e prinsipionan manera pordoná, honestidat i sinseridat. Aleluya. Ora nos ta biba e puntonan akinan, Dios ta keda usa nos i sigui forma nos. Aleluya. Nos ta wòrdu formá den e normanan ku Dios ke, pero no e nos normanan. Aleluya. Balor i normanan di bida segun e prinsipionan manera honestidat i sinseridat. Punto numero 4. 3. Amor pa próhimo, kuida i ser humanonan, yuda e personanan vulnerabel den santidat. Haleluya. Yuda bo próhimanan, esunnan ku ta debel, esunnan ku tin mester di e palabra, esunnan ku mester di kuido, esunnan ku mester di orashon. Recorda momentonan cu ora na hospital den intensive care mi tata dje conoci cu ora mi yega nan no ta puntra mi unda bo ta bay, nan ta habri porta laga mi drenta pasobra tur momento mi por a bay haci oracion p'e hendenan cu ta den e momentonan mas dificil di nan bida. Akinan mi ke para ketu un ratu di orashon. Nos a pèrdè un ruman den iglesia ku ta ta Dòkter Leo King. Mi sa ku rumannan ta kòrd'é. E ta sinta semper tras, e ta kana ku un wandelstok ku su barba blanku. E dòkter aki ta ta mi huisdòkter, e ta ta mi dòkter. Pero Dios pone den mi caminda, caminda ora e ta ta cuida mi pa mi salú, cu ami ta haci oracion cu nele awo. Dos siman pasá ta mi ultimo oracion cu mi por a haci cu nele prome cu el a bay seca Señor. E Señor ta pone e momentunan akinan pa mustra nos ku bo mester ta kla i prepará pa bo por funshoná den e kurpa di Kristu. Haleluya. Den Juan 13, 34 ku 35, e ta pará skibí, Mi ta duna boso un mandamentu nobo, Kristu ta bisa. Mi ta duna bosonan un mandamentu nobo. Dios sin su dies mandamentunan, Kristu ta bisa, mi ta duna bosonan un mandamentu nobo. Pa stima otro manera ami a stima boso, asina boso tambe mester stima otro. Si boso stima otro, tur hende lo por sa ku boso lo ta mi disipelnan. Aleluya. Stima otro. Ora Cristo bisa, manera ami a stima, en bisa, manera mi Tata a stima boso. I si Cristo no ta tin e amor ei, lo e no a bini abou pa bini riba e cruz. E amor agape aki, Cristo ke pa nos mester tin uno pa otro como cristian. Aleluya. Entendidat di un kristian ku nan por mira ken de bo ta i kiko bo ta nifiká den e kurpa di Kristu Hesus. Aleluya. Esaki nos por mira tambe. Kosnan ku hopi be hende no ta para ketu, pero Dios ta mustra nos pa nos por para ketu i mira kiko esakinan ta nifiká. Esaki e selekshon di futbòl di Kòrsou a demostrá públikamente, inkluyendo tambe e fanátikonan ora nan ta ta bai aya afó. Nan a bai mustra mundu ken de Kristu ta. Nan a bai mustra mundu e Kòrsou chikitu aki, ku promé ku bo hasi tur kos, bo mester bai serka bo Dios, hasi orashon i ponele sentral manera nan ta ta pone e bala sentral riba e vèlt. Nan a pone Dios sentral den nan enkuentronan. I nos por mira videonan ku ta wòrdu saká kaminda polisnan ta gradisí e hendenan aki kon nan aktuashon ta ta ayanan. Nan a identifiká nan mes. komo kristian futbolista. Aleluya. Kristian futbolista kubrí bou di e sanger di Kristu Hesus. Pasobra miéntras nan ta ta hunga bala, den tur e grupo ku ta ta aplaudí nan, ta tin hende poniendo nan den orashon. Kubri nan den momento ei. Nan no a gana, pero nan a hinka gol. Anto Kristu ta bisa, Esaki ta basta. Sobrá lo bini despues. Kristu Hesus a mustra mundu kende Kòrsou ta pa nan por konosé kende ta biba na Kòrsou. Kòrsou, manera tin un iglesia ta bisa Kòrsou pa Kristu, Kòrsou ta di Kristu. I nos tin ku proklam'é ku nos boka ku Kòrsou ta di Haleluya! Danki Señor. Den Galationan 5, 22, 23, e ta para skibí esta bunita esakinan ta. Pero loke spiritu di Dios ta generá den hende ta amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, humildat i dominio propio. Haleluya! Danki Señor. I esaki ei no ta bai kontra ningun lei, pasobra ora bo tin e kosnan akinan, hamas i nunka bo por ta kontra lei. Lei ta pone pa nos por kumpli kuné, pero riba lei tin un lei ku ta Dios Todopoderoso. Aleluya. E lei aki ku nos mester por sa ku nos ta riba dje ora nos tin e frutanan aki den nos kada unu. Aleluya. E santu fruta ku ta bisa amor, goso, pas, pasenshi, amabilidat, bondat, fieldat, humildat i dominio propio. Aleluya. Dominá propio ta nifiká ku ora bo ta laga Kristu funshoná den bo bida. Ora bo laga Kristu dominá bo nervionan. Ora bo laga Kristu guia bo den e kaminda, e kaminda di lus i kaminda di bèrdat. Aleluya. E práktikonan aki ruman, kada hende mester por praktiká komo un yu di Dios. Dios ta duna nos tur lokual ke ta di dje, pasobra hopi bia hende ta bisa, Mi a hasi, mi a hasi, pero Dios a hasi, nos mester por bisa. Pa medio di su Santo Espíritu e ta hasiel. Aleluya. Laga e Spiritu traha den bo pa bo por tin e fruta di Spiritu Santu. Aleluya. Ku tur e nuebe biertutnan ku nos a kabi bisa wori, kòrda un fruta Nuebe biertut. Kada uno di biertutnan aki nos mester por tin pa funciona como e yu di Dios. Aleluya. Hopi biaha nos no por para ketu pa puntra ta dikon esaki ta hasié. Ora bo entregá bo mes kompleto na Kristu Hesus, oh aleluya. Mi ta kòrda 41 aña pasá, ku mi a entregá mi mes. Mi a yora hopi, pero ora mi a habri mi man, mi di, Atami ki usa mi. Den tur mi tempunan, el a duna mi tantu posishon pa mi karga. Dieshete aña na radio, lantando tres ora di mardugá. Tantu Swinda tambe huntu ku mi. Nos a trapa Señor. Ora bo ta tende e tema ta zona di bon dia, tin hende ku no por durmi anochi, nan ta warda pa nos habri nos programa, pa nos hasi orashon pa nan, pa nos hiba mensahe pa nan. I tur e kosnan aki ta ora bo habri bo mes, hasi bo mes bashí, Dios ta ekipá bo i fortifiká bo ku bo por hasi su trabou. Dieshete aña na Radio Kòrsou, dos aña na Jasmin Pinedo. Pero den e trabounan akinan Señor a mustra mi, bo tin ku habri bo boka i papia. Ora programa ta kuminsá, un dia mi ta kòrda Vivian, nos ami Vivian ku Un otro ruman mester a traha na radio, ama a yega, abi radio, mi ta traha na Konopi, Vivian mester a bini pa hiba mensahe, anto el haña un desgracia, auto a slip kuné, telefòn a bai, e no por bini. Maña mi ta hasi henter e programa, nunka mi no a hasi e programa, pero Dios a hasi paka pap pone mi nan. Ma abri mi Bijbel, Señor a bisa mi, predica e vurminganan. Anto tante Vito bisa mi semper, e ta corda masha, wak riba e vurminganan. Nan no ta hila, nan no ta traha, pero nan ta den funcion di Dios. Aleluya. Nos tambe ta den e vurminganan. Nos tambe ta den funcion. Nos tambe ke identifica nos como un cristian. Nos tambe. Hopi biaha mi rumannan den iglesia e por ta tiki fuerte. Nos ta drenta, ricibi, ricibi, sinta, ricibi. Punta Dios, unda ta mi posicion? Unda mi por identifica mi mes den bo curpa? Kico bo ke cu mi? No ta importa edad. Dios ta usa hendenan di edat haltu, edat abou, tur hende, pasobra tur ta esunnan ku ta su yudu. Aleluya. 87 aña pa Radio Mike ta papia kinan dilanti pa Cristo Jesus. Otro ta bisa mi, Ey bo ta yong, bo por bai mas. Pero mi ta bisa nan, Aya. Aya ta fortifica mi. Esey ta mi identificacion como un cristian. No bek. Pasobra Dios lo duna mi e palabra, Dios lo funciona, Dios lo duna e forsa y Dios lo duna e salud cu nos por bay dilanti. Aleluya. Danki Señor. Tantu cos asina. Rehemianan 29 diesun e ta para, Mi sa e plannan cu mi tin pa boso, Señor ta declara, plannan pa pas y no pa calamidad, pa duna boso un futuro y un speransa. Dios tin su plannan pa abo, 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 abo y ami. Pasobra mi no sa ainda ki Dios su plan ta sigui bai ku mi. Pero e tin un plan pa nos kada uno. Aleluya. Pero su plan nos mester por konosé segun nos ta biba den su kurpa. Segun nos ta hasi orashon, segun e ta yuda nos. Ma e versíkulo ku ta pará di Pedro, Bahando warda, cuatro pa diesdos, bayendo soño. E tempo mi ta ta studia hopi di hulandes. Anto el a bisa mi poco poco tres bes den mi orea, Een Petrus twee, een Petrus twee, een Petrus twee. A bula lanta koe mi Bijbel habi resa. Bai drumi bek. Mainta ta predica un Pedro dos. Awor ku bo a konosé, laga tur maldat, laga tur kos para un banda, angelá na e lechi puru, pasobra bosnan ta saserdotenan enskohí. Aleluya! Ki tremendo! Ki tremendo ku Dios ta bisa mi. ku su bos, aleluya. Hopi kristian ta skucha e bos di Dios, pero Dios ta papia masha sacht. Tres bes el a bisa mi, un Pedro dos, un Pedro dos. Ora mi a bai busk'é, pero e time ta konfirmá mi su manisé. Dios di ku mi laga tur e kos aki para. Sigui mi. Aleluya. Dios tin plan ku nos kada un. Nos troba Dios su plan. No ora Dios ta manda nos, nos ta bisa Dios, ami, awor aki ami, ami por. Ami si por. Bisa Dios, ami si por, manda mi. Anto nos ta mira e ora ei kon Dios ta funciona. Aleluya. Ki tremendo! Danki Señor. Bo ta identifiká bo mes ku e palabra di Dios aki. Dios su plan ta perfekto. Aleluya. Dios su plan pa kada hende ku e rekonosé e ta keda identifiká den e kurpa di Kristu tur dia unda ku bo bai. Aleluya. Unda ku mi bai, unda nan ta rekonosé mi? Mi rumannan. Aleluya, aleluya, gloria, aleluya. Hende ku mi no konosé ta enviá mi grita mi aleluya, mi dici aleluya. Pasobra el a toka nan por ta un momento ku mi a grita aleluya. Anto el a rekonosé mi komo aleluya, tambe ta alaba Dios. Esei ta e funshon di e kurpa di Kristu, aleluya. Dios a nami esaki ku mi mes ta pensa tin biaha. Hende ta puntra bo, bo nomber ta Aleluya? Mi ta no, no. Promé ku bo kuminda mi, alabá Dios. Proklamá ku bo boka, Aleluya, gloria a Dios. Amèn? Danki, Señor. Dios su plan ta perfekto. Dios su plan ta perfecto. Kiko esaki ta nifiká? Ora Dios tin un plan, e no ta desviá for di su plan. Dios su plan ta recto. E ta bisa bo, kana wak recto dilanti, no wak na man robes, no wak na man drechi, pero wak recto. Mi tin un plan ku bo, esaki ta bo plan, lo bo konosé mi plan. Aleluya. E plan pa kada hende ku rekonosé e ta keda identifiká. Aleluya. Nos mester por rekonosé Dios su plan ku nos bida. Hasi orashon, pidi Dios, kiko bo plan ta ku mi bida? Ki bo ke pa mi hasi pa bo? Mi ta un kristian friu sintá den mi tambe ke ta Yuda aki, kanta, baila, bula. Sandra ta baila, baila. Sandra ta baila henter dia pa Señor. Bula den laira ku su bandera bai bin. Pero ta pa su Señor, aleluya. Danki, Señor. Esaki significa nos ta identifica nos mes den e kurpa di Cristo. I esaki nos ta atrobe ku Dios su amor pa nos kada uno ora nos ta ehersé su trabounan. Aleluya. Anto esaki nos ta mira tambe ku nos ta risibí e pas, e grasia, stimashon i su miserikordia. Aleluya. Nos tin ki bisa nos mes tin bia, amo Dios tin hopi misericordia ku mi yu. Bai yega puntra bo mes un dia, eh? Ora nos ta faya, ora nos ta hasi kosnan straño, eh? Anto bo ta bisa, amo Dios pordona mi, tin hopi misericordia ku mi. Eh? Pordona mi pikanan. E misericordia di Dios ta infinito. Bo no por mir'é, pasobra no tin kos pa konta su miserikordia. I ni pa tera ni kon bo por konta pa bo no ta yega, pasobra oneindig, oneindig, esei ta Dios. Aleluya. Identifikashon. Kada hende por skohe pa biba un bida ke tin di identidat di Kristu Hesus. Kada hende por bib'é. Dios no ta un Dios ku ta duna bo un karga ku bo no por karga. Dios no ta asina. Dios a bisa, Bini na mi bo karga i tuma mi karga, pasobra mi karga ta suave. E yogo ku nos ta bisa e baka ta kana kuné riba su lomba, Dios ta bisa e benta un banda, Ami ta ku e baka ku tur kos karga pa bo, anto abo kana bai. Pero kana den e lus. Aleluya. Awenochi nos ta pará dilanti un trono di Dios kaminda e ta puntra nos, Bo konosé bo identifikashon? Bo sa kiko mi ke ku bo bida? Ora bo a pasa den tantu kosnan asina, bo sa ku mi ta tat'ei semper ku bo? Manera e footprint ta bisa, ora bo ta ta kana bo ta ta mira e sombra, despues bo no ta mira sombra mas, bo ta mira ora Cristo hisa bo pone bo riba. Kuantu be Cristo a hisa nos, karga nos, sin nos sa? Kuantu be? Ta mañan Dios a bisa, ah, en berdad, berdad. Mi yu muhé a kibuká su mes djadumingu, djaweps no nana, e pobre. En blas el a yena gasolin, el a yena gasoil den su auto. Pero Dios a permitié e lugá mas seka ku ta ifó bin mi kas pone e auto para. Auto no por kore mas. Ke auto no a para riba kaminda grandi ke mester a buska kran ku kos. Pero Dios a obra na e momento ei. E e distansha i e momento e ekibokashon el a tum'é. Anto e ta bisa, Esaki ta pa bo. Anto kiko nos tin ku hasi? Danki Señor. Danki Señor. Pasobra bo por ta ta pió, pero bo hasi otro moda. Bo pasa den un proseso, pero tòg Dios tabata tei. I esaki ta algu ku nos mester por rekonosé ku tur momentu Dios ta mas serka nos ku nos mes sa. Por ta anochi, ora ta bai soño, bo ta drumi. E ta drumi ku bo. E ta manda su angelnan, e ta drumi ku bo. Bo bula lanta, bo tene sonido, por ta el a bisa, hey, sigui drumi. Mi, mi lanta bo. E ta lanta bo, si. Pero tog, nos mester por sa. Tin ku wak oro pa mi pasa oro, aleluya. Aleluya, danki Señor. Ki tremendo bèrdat ku nos por komprondé e kosnan aki. Mi tin un konklushon di henter e anochi ku mi ta papia awenochi. E konklushon ei ta, Kiko nos tin di hasi komo un kristian? Nos mester tin un relacion cu Dios y Señor Jesucristo y E ta envolvi den nos iglesia. Nos mester tin un relacion cu Ne. Nos aki como un curpa hunto mester tin relacion cu Dios y Cristo Jesus e funciona den nos iglesia. Aleluya. I tambe nos mester por sa ku e trabounan ku e tin pa nos kada unu den e kurpa di Kristu, hasi orashon pa nos por funshoná den e kurpa di Kristu. Kiko nos tin ku hasi? Praktiká e balor i normanan. Praktiká balor i normanan pa kada kos ku nos ta hasi. Hinka nan den práktika. Kiko ta esei ta nifiká? Wak ku kada dia bo tin ku perkurá pa wak ku ruman ku ta malu òf hasi orashon p'e òf pa yud'é òf pa bai bañ'é, mi sa kiko, pero hinka nan den práktika sin mira kiko ta wòrdu pagá. Aleluya. Hinka esakinan kada unu den práktika. Praktiká e balor ku nos ta bisa. E normanan di balor. Kiko ta e normanan di balor? Amor. Un Korintion diestres, nos konosé e versíkulo. Si mi no tin amor, nos ta manera un klòk ku ta golon, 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 pero tòg nada. Praktiká e normanan di balor i tambe nos mester ta onesto i sinsero. Onesto kuminsá onesto ku nos mes. Hopi bia hende no ta onesto ku nan mes. Nan mes ta hasi kosnan ku nan kurpa ku no ta agradá Dios. Honestidat, bo ta onesto ku bo mes, pa bo ta onesto ku otro. Haleluya. Esaki nos mester por sa. Riba punto tres òf kuater, stima bo próhimo i mandamentunan ku Dios a duna nos, un Juan manera mi a kabi resé, un Juan, Juan diestres, 34, 34, 35. Stima bo próhimo manera bo mes. Aleluya. Pone e amor ku Dios ke pa nos tin pa unu pa otro. E amor aki ta un amor komo kristian ku nos ta supos di sa. E amor agape ki tambe no tin fin. Anke hopi kos ta pasa, bo ta duna amor, bo ta komo hende, bo ta bisa, bo si keda pasenshi. E amor aki mester sigui. Sabi ku mi ta sirbi Dios, aleluya. Danki, Señor. Pues laga nos angelá, rumannan. Laga nos por angelá. Angelo ta nifiká e deseonan di bo kurason pa hasi. Angelá. Tin hende ta bisa ora ku mi ta angelá pa kome un pòk chòk batata. E por. Pero mi ta anhelá pa konosé Cristo mas mihó pa mi hasi su trabou. E ke pa mi hasi, so el a manda mi. Aleluya. Esaki ta nifiká pa nos por anhelá diariamente pa hasi bondat di Dios. I seguramente segun e boluntat di Dios. Dios su boluntat ta tur kos ku ora hasta kada be ku nos ta hasi orashon nos ta puntr'é segun bo boluntat sea. I e yu tambe a hasi semper. Segun mi Tata su boluntat, no mi boluntat. Bo ta pidié, bo tin e angelo p'e sosodé, pero segun boluntat di e Tata p'e hasié. Aleluya. Esaki Dios ke pa nos kada un hasi. I ora nos por ta den tur esakinan, nos por identifiká nos mes komo un kristian. Identifikashon di un kristian. Identifikashon di un kristian pa nos for obra den e kurpa di Kristu. Haleluya. Mi ta kere awenochi e mensahe aki ta dirigí na nos rumannan di iglesia, e ta dirigí riba livestream pa babo na kas, puntra Dios, Kiko mi tin ku hasi pa identifiká bo komo bo yu? Anto esaki, ora bo hasié ku sinseridat, Dios lo posishoná bo, Dios lo duna bo e posishon ku bo ta meresé den e kurpa di Kristu. Aleluya. Mi ke bai sera un ratu ku nos por bai gradisí nos bon Dios. Mi ke pidi rumannan pa nan lanta para. Aleluya. Danki Señor. Danki mi bon Dios. Oh, danki Señor, danki mi bon Dios ku bo a ta ungi mi lep, ku mi por a trese bo palabra, mi bon Dios, manera abo ke mi bon Dios. Tata Santu, yuda nos kada unu pa nos por identifiká nos kada unu den bo kurpa. Haleluya. Danki Tata Santu ku na e momentunan aki mi bon Dios, laga bo man bo rata riba e iglesia aki mi bon Dios. Yena nan ku sabiduria, pas, trankilidat, goso den nan kurason i mas aun mi bon Dios, nos ta pidi bo pa bo por bindishoná nan ku tur lokual ta e frutanan ku abo ke duna nan Den nomber di Cristo Jesus. Amen. Danki Señor. Laga nos duna Señor un aplauso. Nos a gaba un tiki trempan. Nos por tuma asiento bek. Aleluya. Nos ta bay tuma collect. Ruman Rignald. Ofrenda, no? Ruman Uti. Haleluya. Tata Santu, nos ta alabá bo i nos ta glorifiká bo. Nos ta yama bo danki pa e momento aki ku nos por bai duna na bo, Señor. Nos ta pidi pa esnan ku nos ta gradisí bo ku abo a proveé, Señor, ku asina nos por duna. Pa esnan ku no por duna awe, Señor, nos ta pidi bo proveé pa nan tambe, ku nan tambe un dia por duna, Señor. Bendishoná e ofrenda aki, laga e ta di bendishon pa e iglesia aki, nos ta pidi bo den nòmber di Kristu Hesus. Herman. Ey. Aleluya. Danki, Señor. Nos a pasa mesora pa nos anuncionan. Djamarsa awor nos no ta tin e estudio di Bijbel. Nos a bai den un reces. Ora cu e estudio di Bijbel ta bai cuminsa bek, lo worde participa den iglesia. Nos a duna e anuncio toch di cu e mama di Wempi, Wempi ta un amigo di nos hopi stima den iglesia. Tabata ta hunto cu nos for di na Kaya Nathan. Na Sems, el a bin kinan tambe dor di su mama, ku e malesa ku e mama ta tin, e mester a keda kas ku e mama, e no ta por a bin huntu ku nos, e mama fayesé, anto lo ta bai ta entiero lo ta bai ta djaluna awo mèrdia entre un or pa tres or, nan ta risibí kondolensia na e tributo na sala dos. Esnan ku konosé Wempi, nan por bai i konsolá e den e momentunan difísil. Pasobra el a keda hopi tempu huntu ku e mama. I mei ta bon pa nos por bai awe. Nos ami ku Sandra, nos a bai un rato esaki djeba tardi. E tin un, nan ta tin awe pa bin bishitá nan na kas entre seis pa ocho. Nos a bai un rato. Pero ta bon tòg ku rumannan ku konosé pa nan por bai sostené den e momentunan difísil aki. Nos tin otro anunsio tambe di Dòkter King. Dòkter King ta un meneer ku e hopi biaha ta bin, e ta sinta patras, e ta kanda ku un kruk, e tin barba, kòrtiku asina. E tambe a fayesé. Ruman Freddy Benskop ta e persona ku tabata gui'é spiritualmente. Pero esei sí entiero ta beta den seno familiar. Significa ku tòg nos por tene e famia den orashon pa Dios ta huntu ku nan den momentunan difísil. Ta bai tin un invitashon, nos mester a hasiel e fe di siman pasá. E ta un training pa bira promotornan di salú ku ta kasi igual ku EHBO. I tin ainda chèns ku nos por skibi nòmber, esei por sosodé te ku mañan tres or. Esun ku ta interesá pa por bai e kurso ei, nan por tuma kontakto ku ruman Sandra. Ku nan por skibi nan nòmber. E sekshon di e klas lo ta bai tuma lugá na Iglesia House of Worship i for di dia diestres di yüli te ku dieshete di yüli. E ta di ocho or di mainta te ku sinku or di tardi. Eksperensia práktiko ta bai ta dia dieshete di yüli di djasabra mainta entre dies or pa dos or di mèrdia. Esun ku ta interesá. Por pasa serka pastora Sandra Binet pa nan por skibi nòmber, anto ku nan por tambe por partisipá den e e kurso ei. Asina ta Sandra? Awe mes no Sandra? Awe nochi mes ku si por òf si òf mañan tambe ta e posibilidat ku nos por pasa serka Sandra. Laga nos por sera e sirbishi, e sirbishi ta un tiki kòrtiku awe, nos tur hende sa ku tin un anochi di alabansa na Brionplein, mayoria di nos Musikannan tambe a partisipá òf ta partisipá ku a komprendé den e anochi di alabansa. I tin hopi hende tambe di iglesia ku a bai tambe pa bai sostené den e anochi di evangelisashon. Nos por lanta para pa nos por sera den orashon. Nos por pasa patras tin algu ku nos por sinta kòmbersá un tiki. No tin futbòl awoki, Francia kabe gana un pa nada. Kemey nos por sinta papia di e weganan ku ta tin. Tata Santo, nos ta maba danki, Señor Dios. Ta maba danki, Señor Dios, Tata, ku awe nochi tòg nos ta sinti bo presensia. Nos ta maba danki, Señor Tata, esunnan ku por a kanta pa abo, Señor Dios, Tata. Pasobra nos ta bisa, Señor, ku bo ta ora nos ta un sòldat pa abo, Señor Tata, no tin un momento ku nos no ta kla pa nos hasi e trabou ku abo a yama nos pa nos por hasi. Nos ta maba danki tambe, Señor Tata, pa Freddy Benschop tambe, Señor Tata, ku a trese e mensahe. Nos ta maba danki pa kada un ku por a wak nos via di live screen, Tata Santu, ku abo lo toka nan kurason ora ku nan bolbe mira e mensahe aki, Señor Dios Tata. Awor ku nos ta bai kas, Señor Dios Tata, lo bo ta huntu ku nos na kaminda pa kas. Abo lo kompañá nos i abo lo kompañá nos pastor tambe, Señor Tata, ku lo regresá for di eksterior mañan anochi. Abo lo kompañ'é tambe riba e vuelo pa Kòrsou. Tata, nos ta maba danki p'esei, Tata, den nòmber di Cristo Jesus. Amèn i amèn i amèn. Dios benshoná boso bon ori kaminda. Awor ki nos ta, sí, e e folder ta kina, esun ku ta interesá lo por les'é, nan tambe por partisipá na dje. Danki un bia mas. Freddy, danki pa e mensahe. Danki mi amigo que canta un par de cantica pa nos. Danki Sharin ku a acompaña nos tambe den e anochi awe pa canta un par de cantica. Dios benshoná ku bate un boso.